Ena enn zafer mo ti anvi partaz avek zot, ki momem souvan mo ti fer sa erer la. Me de pa mal leksperyans ki mo finn fer, mo finn aret plengne lerla. Resaman, mo'nn tom lor enn video TikTok kot enn madam ti pe rakonte kouma fale pa nou plengne ou ankoler ek Bondie, fristre, irite, si kiksoz pa pe pas bien dan nou lavi. Par exanp, pou li, madam la ti al fer shopping, e kan li finn fer so shopping, li nepli retrouv lakle so loto. Donk, li koumans ale vini dan bann lale magazin, demann bann kesier la, eski zot pa'nn trouv enn lakle par azar? Bann la dir li non. E madam kesier la sigzer li, be eski ou'nn chek dan ou loto? Li'nn ale, li'nn al kot so loto, li'nn al cheke, lakle pa dan loto. Li retourn dan magazin, li rod so bann zafer, e lor la so portab batri ti plat net. Li retourn dan magazin, li tat so pos, so lakle dan so pos. Alor ki li ti cheke avan, lakle la pa ti la. Li retrouv so lakle, extra kontan. Li rant dan so loto, li charge so portab, li alim so portab. Letan li alim so portab, li trouv enn trale mesaz inn rantre, enn ta miss call. So fami inform li koumsa, anfet mesaz la ti pe dir koumsa, pa retourn lakaz, ena enn fiziyad lakaz. Sa, sete an Amerik. Mesaz la dir li pa retourne, e li ti gagn sa mesaz la, letan li ti pe rod so lakle partou, ti ena enn fiziyad kot li. Pandan ki li ti pe rod so lakle. Sa bizin Bondie mem sa ki'nn protez li. Li retourn so lakaz e li se trouv ki sa fiziyad la, ofet, ti koz de mor. Bondie finn protez sa madam la. Konbien fwa dan nou lavi, nou, nou retrouv nou pe gagn ti retar lematin, nou pa pe trouv nou lakle. E sa madam la dir, li ti kapav koumsi koumans enn tipe dezespere, pa pe trouv so lakle. Me ki arive sa ler la, si li ti koumans ankoler? We, mo lakle, koumans fristre, koumans pet enn kab, koumans irite, koumans lev ar tou dimoun parski li pe perdi so sanfrwa, ou li koumans blam Bondie. Kot mo lakle ete, mo pa bizin sa la, mo bizin retourn mo lakaz, Bondie, to pa kone mo prese, et cetera. Li'nn pa ti pe trouv so lakle. E sa, sete enn fason Bondie protez li. Li pa finn retrouv li anplin fiziyad, e sa finn sov so lavi. Parski pandan ki li ti pe rod so lakle, mesaz ki ti pe rantre ti pe dir li, pandan ki li ti pe rode, mesaz ti pe dir li pa rant lakaz. Alor, remersie Bondie pou tou bann ti retar to kav ena.